Шукруялъул нилъеца гӀемер бицунаха. Шукру гьеб буго жакъа къоялъ, гьаб 15 сонал жаниб, Аллагьас дуниялалъул рокъоб гьабгӀан рахӀатаб, гьабгӀан гӀемераб Аллагьасе шукру гьабизе ккараб заман батиларо. Я кваназе, я ретӀизе, я диналъул рахъалъ, я цӀализе тӀехь къваригӀани, я малъизе чи къваригӀанани, жиндие гьаб жо гӀолей гьечӀойила абун гӀадамасе абизе рес гьечӀо. Жакъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго къоялъ тӀатӀал кваназе щвечӀев чи вукӀана авараг. Лъабго къоялъ чед кванан, жакъа нилъеца кигӀан бокьун кваналев вугеб, ролъ кванан авараг гӀорцӀичӀо, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедалъун нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо буго, гьаб дуниял цо чиясе кьун батанани, гьагъаб жо хӀужжат, далил гуро гьагъав чи Аллагьас аскӀов къабулав лъикӀав чи вукӀиналъ. Дуниял Аллагьас лъикӀасе, квешасе кьола, амма ахират кьоларо лъикӀасе гурони. Гьединлъидал динги гӀелмуги Аллагьас Аллагьасе вокьарав чиясе гурони кьоларо. Гьеб буго тӀадегӀанаб жо. Дуниял кьола бокьарасе. Капурасе кьола, капур гуресе кьола, мутӀигӀасе кьола, наоборот, гӀаксалдацин кьола. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أشد الناس بلاء الأنبياء». Бищун дуниялалъул рокъоб гӀадамазда къварилъи, зарал бихьарал чагӀи гьел аварагзаби руго. Гьезда хадуб даражаялъ цӀикӀкӀарал. Даража цӀикӀкӀун Аллагьасе гӀагарагӀанзда къварилъи дуниялалъул рокъоб бихьизе буго. Гьеб буго дуниялалъул Аллагьасул суннат, дуниялалда тӀад бугеб. Гьединлъидал нилъеца шукру гьабизе кутакалда кӀвар бахъизе ккола. Идараялъ, муфтияс хасго кутакалда кӀвар кьолеб жо буго, цоялдаса бахъарабго 100 щвезегӀан алхӀам цӀалиялда тӀад. АлхӀам буго мацӀалъ гьабулеб шукруялъул бищун цӀикӀкӀараб жо. МацӀалъ хӀакъикъаталда унго-унго шукру бугоха гьадинаб магӀнаялъ жо. Унго-унго шукру буго Аллагьас нилъее кьурабщинаб жо кибе хӀалтӀизабизе бихьизабун бугеб, гьагъаб бакӀалде хӀалтӀизабизе, гьеб жо буго шукру. Жакъа дие гъеж квер кьун буго. Квералъул шукру буго дица Аллагьасе гьабулеб гьаб дие кьураб квер, 10-20 соналъ хӀалтӀулев вуго бекичӀого. Гьалъие шукру буго бусурманчиясе кумек гьаби. Бусурманчиясе кьабичӀо тей, къварил гьечӀей хӀарам бакӀалде бегьичӀо тей. Гьеб буго дир гьаб гъежалъе, квералъе гьабулеб шукру. Гьединго беразе лъикӀаб бакӀалде балагьи, гӀундузе лъикӀаб ракӀалде гӀенекки, хӀатӀазе мажгиталде ин, мадрасалде ин, Къуръан цӀализе хьвади. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда Аллагьас кьураб нигӀмат. БоцӀи-ризкъи кьураб мехалъ, мискинасе, рес гьечӀесе кьей. Гьеб мехалъ Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьасда данде хӀалтӀизабунгутӀи, бертаби гьарун, къварил гьечӀел гӀадатал гьарун, дибирас гьабугеян абурал хвалилъ хӀалтӀизабун, гьагъаб ккола Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьасда данде хӀалтӀизаби. Хасго гьекъолеб жо гьалтӀи сигареталда кьураб. Аллагьас дуе кьолеб нигӀмат, дуца гьаб Аллагьас гьабугеян абураб жо гьабизе данде хӀалтӀизабун. Гьагъаб жоялда абула куфрану нигӀма, нигӀматалде кафурлъи. Гьанже мацӀалъ гьабулеб шукруялъул бищун дагьаб алхӀам цӀали батанани, жиб-жиб къоялъ гӀаги цо нилъего вирд хӀисабалда тӀадеги босун, 11 нухалъ къулгьу гуркъо алхӀам цӀализе, гьеб буго бихьизабун идараласаго. 11 нухалъ къулгьу щибаб къоялъ, БетӀергьан Аллагь, дица дида лъалел, лъаларел, дида рихьулел, рихьуларел, загьирал, батӀинал кинаниги нигӀматал дуца кьурабщинаб жоялъ шукруги гьабун, дица гьеб нияталда алхӀам цӀалулеб бугилаги абун, суткалда жаниб цо гьеб 11 алхӀам цӀализе кӀванани, гьебги буго нилъер мацӀалъ гьабулеб шукру. Щайгъуб абунани, шукру буго гӀадамасе нигӀмат кколеб жо. Шукруялъ нигӀмат ккола. Цоги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедун абун буго: садакъаялъ гӀадамасул ризкъи мукъсан гьабуларо. 1000 гъур чияс садакъа кьунани, гьаб 1000 гъурщалъ жиндир гӀарац дагьлъанилан абун чияс ракӀал ккезе бегьуларо. Гьаб кин бецӀунги Аллагьас гъо бецӀичӀо толаро досе. Яги досе унтизе вукӀарав, унтиги биччачӀого варачазухъе кьезе ккезе букӀараб доб 1000 гъурщ кьезе толаро, ялъуни Аллагьас цоги рахъалъ кьола, яги баракат лъола, гьеб кин бецӀунги Аллагьас бецӀи тола. Авараг гьедун вуго, садакъаялъ чиясул ризкъи мукъсан гьабуларо. Элъ бусурманчи барахщизе бегьуларо. Гьеб кьураб жо буго, кида-къадги тӀадбуссун, жакъа дуниялалъул рокъобги, метер ахират 10 нухалъ цӀикӀкӀунги тӀадбуссун жо. Гьебги гӀадамасул Аллагьас нигӀматалъе кьураб шукру буго. Жоги жакъа нилъеца шукру гьабизе ккараб жо буго, жакъа нилъер Дагъистаналда лъикӀал чагӀи рати. Устарзабийила абун абунаниги, гьеб мехалъ вализаби абунаниги, имамасдаса бахъарабго, Шамил имамасул заманалъ цебе букӀараб тарих нилъеда цо гӀемерго лъаларо. Гьеб мехалъ Абу Муслим шайх вачӀун, гьез дин бачӀаралдаса хадуб, нилъер аниниги ГӀумар асхӀабасул заманалъго бачӀанаха дин. АсхӀабзабиги нилъеда варар рукӀин лъала. Гьанже гьел заманалдаса нахъе нилъер анир тӀарикъаталде рокьиги бугел, тӀарикъаталъул устарзаби ратун руго. Жакъа къоялъги нилъеда тӀад ругел чагӀи гьел тӀарикъаталъул агьлуги буго. Гьеб нилъеца кутакалда Аллагьасе нигӀмат, шукру гьабизе ккараб нигӀмат буго.